Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tamo sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe Jisu ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kaomo se, nai di kaomo se baluh ha, uaing ni kakhoh ha. Abo le tma sing khe, thaikta baumo ni kautma, maikta chámo ni kautma se. Tma bo ba Bible wo pho chung no samo ma de tongphi, bo ni kautma se. Are mi nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chu dothao ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phio ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Are skang the ro chung sima le smai kcham no tui ye chung salai gana. Smai kchamo ba Kchusoyang Isor kau rimo de tongphi, thaikta baohma rao, thaikra baohma rao, maikta cháma rao. Bo ni kautma chung salai na. Nai di Kchusoyang Isor kau rimo chung Bible pore khe chung mai ou. Israel jati rao no, thaikta baohma rao, akhe thaikra baohma rao pho no Kchusoyang Isor kau rimo chung Bible pore khe chung mai ou. Phai di chung bo kautang pore chung salai gana. Hingkhouhmo songkhol 23 ni tang 16. Akhe nrao kheto wo tma kái, abo nini dugu ni thaikra ramo sal pho ma palao nai. Akhe borsi paiphuh mol wo mai thumthohmo ni sal pho ma palao nai, kheto ni thumsa phuh. Ro pore khe chung srai khe mai ou ne, Kchusoyang Isor Israel jati no kau rimo tong ou. Abo le tma sing khe, nini dugu ni thaikra ramo sal pho ma palao nai. Thaikra ramo sal no nrao ma palao nai. Khe mangthoh phi ya ye, borsi paiphuh mol wo mai thumthohmo ni sal pho ma palao nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Thaikra ramo sal pho ma palao nai, akhe borsi paithoh pho thumthohmo sal pho nrao ma palao nai. Are hing ye Kchusoyang Isor kau ri ou. A mangthoh phi ya, Hingkhouhmo songkhol 24 ni tang 22 aro pore pho no chung mai ou. Bo kautma. Nrao thaikra ramo sal pho ma palao nai, akhe thumthohmo sal no pho nrao ma palao nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor smai kchamo le Israel jati rao no, abo thaikra ramo sal ma palao nai, akhe thumthohmo sal pho ma palao nai, are hing ye Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Akhe mangthoh phi ya ro chung siatma, Israel jati rao ni kesni betha nangthohmo festival tong ou. Brao sal ktor sal palaomo kesni. Aro bsing yo knoima le, the Feast of First Fruit are hing ou. Maimung thaikra maiphaoh rimo sal ma palao nai. Tre keha khebu the Feast of Pentecost hing ou. Abo khe maimung kta palaomo sal se ha, ba thaikta rimo sal pho no ha. Bodei khe se bo kenoi kau ou. Kchusoyang Isor no ma baumo sal, festival khe brao ma palaomo. Bo se ro chung siatma, abo joto rao le Jisu Khristo ni mari se. Tma mi sing khe ro chung mai ou, the Feast of First Fruit, maimung thaikra maiphaoh rimo sal brao ma palao ou. Abo le chung bro mai sing khe Aokchai songkhol 23 ni tang 6 ching yo tang 12 aro pore khe chung mai ou. Brao ma palaomo sal khebu kaukti sal wo se brao ma palao ou. Thaikra. Brao joto suh, muithai kaimo de ong, mai kaimo de, abo ni thaikra no brao Kchusoyang Isor no rimo ni khe brao ma palao ou. Nai di, abo joto le tma sing khe Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo se kthoi no mcheng bahchamo ni bung se thaikra. Chung Bible pore khe chung mai ou, phai di, chung pore chung halai gana. Dophaima Korinth bsung 15 ni tang 20. Himba Khristo le gboigboima ni no sosa yag ha. Bung le thoinai rao bsing ni bthai thaikra se ong ha. Bung le thoinai rao bsing ni bthai thaikra. Thaikra khe sosa yag naiha, bahchanaiha se. Ro chung pore khe mai ha, himba Khristo le gboima ni no sosa yag ha. Abo sosa yag nai bsing yo poila thaikra. Are mi ro chung siatma bo Israel jati rao, brao thaikra rimo sal khe brao ma palaomo bo joto rao le Jisu Khristo ni keha mari se. Bo no chung srai khe sima. Abo no brao abo sal no kaukti sal wo se ma palao ou. Jisu Khristo bo kthoi no mching ye bahchamo, kaukti sal wo no bahcha ou, ro chung sima. Khe mangthoh phi ya brao tre ma palao phi ou, the Feast of Pentecost are hing ou. Maimung kta palaomo sal ba thaikta baumo sal are hing ye brao ma palao phi ou. Abo le chung bro mai sing khe, Aokchai songkhol 23 ni tang 8 ching yo tang 16. Akhe nrao maiphaoh Kchusoyang no baumo Sabath sal nching yo bar ksungsni kasouh ri ye sal kurnoi salchima, abo Sabath ksungsnima laimo sal wo khe nrao maimung kta no Kchusoyang ni thing yo ma bauphi nai. Ro pore khe chung srai khe na. Brao kma ma bau nai, maimung kta no Kchusoyang thing yo ma bo phi nai. Abo le mphuh hing sing khe, aro chung pore khe mai ha. Sabath sal ni ching yo bar ksung sni kasuh ri ye, sal kurnoi salchima, aro sal wo se nrao ma palao nai. Tei phuh chung salai ha ne, the feast of first fruit, brao thaikra palaomo khe brao kaukti sal wo palao. Abo ni ching tuke ye sal kurnoi salchima sal wo. Bar khe boro chung pore khe mai ha, ksung snima kasuh ri ye. Bar khe ksung sni, sal khebu sal kurnoi salchima. Arphuh se brao bo Pentecost sal hingma palao ou. Pentecost hingmo le Greek kauthai se, bo no chini Kaubru bai tuikhlai mi sing khe sal kurnoi salchima se. Abo dei khe se brao ma palao ou, maimung kta khe brao ma palao ou abo. Maimung kta ri ye. Yar mi ro chung sima bo joto le tma phi ha sing khe, Phola Kthar khathoinai rao ni thing yo phaimo sal no. Chung Bible pore khe chung mai ou ne. Samung bsung sunima pore khe chung mai ou. Pentecost sal souhphai phuh so se sichu rao Phola Kthar mai ou. Abo ni mari se. Khe mangthoh phi aro no chung sima, arphuh so no khathoinai mthoh bahcha church, akhe smai kta hahphaimo pho se. Ro chung sima. Yar mi bo joto le abo ni keha mari se, Israel jati rao no Kchusoyang Isor bo joto rao sal rao no palao di hingmo mar le, Kchusoyang Isor ni keha divine plan se. Smai kta wo pungphaihma ni keha mari se. Abo Pentecost sal so no smai kta hahphaimo ha, khathoinai church bahcham pho no ong ha. Akhe mangthoh phi aro chung sima, Jisu Khristo khebu thaikra, akhe chung khebu thaikta rao chung ha. Khathoinai church rao khebu thaikta chung ha. Bo joto ni mara se. Khe abo mangthouh phi ya ye, Kchusoyang Isor Israel jati rao no kau rimo tong ou. Baohchi yo baohhama rao, akhe tre joto suh jole ye kaimo ni baohchi yo baohhama rima rao Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Abo joto rao le tma hing sing khe, kehama rao chung sima le, Kchusoyang Isor ni srabo no pao ya ye tongma se. Kchusoyang Isor ni asirbad maimo no pao ya ye Kchusoyang Isor no brom rima se. Khe mangthouh phi rao chung si phetma, Israel jati rao brao joto suh maimo ni thaikra ba baohchi yo baohhama brao Kchusoyang Isor no ma ri ou. Abo ni tre keha mthaima le tma hing sing khe, abo joto rao le aokchai rao ni chábaoh panda se. Tma mi sing khe aokchai rao le brao no le ha ri ya. Tang cháma brao panda wo ha rimo kroi brao no le. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Phai chung Bible kau tang pore chung nai gana. Tuimung Risnamo bsung 18 ni taha manchi tang nima. Lebi panji ni aokchai rao, abo khe jesuh Lebi panji rao le Israel ni bsing yo ha baoh panda mai yag nai kroi. Abo ni bislái se brao le Kchusoyang no mungdali rimo bai tre tre thaih ye ri yagmo rao no se chá ye thanng yag nai. Ro chung pore khe srai khe ma. Aokchai rao khe Lebi panji ni se. Brao no le ha ri yag ya. Brao ni chábaoh panda le tma hing sing khe ro chung pore khe ma. Mungdali rimo bai akhe tre tre thaih ye ri yagmo rao se chá ye thanng tong nai. Are Lebi panji rao khe brao khe aokchai ni samung wo tangnai rao. Akhe brao le ha ri yag ya. Brao ni chábaoh panda le brao no joto suh Israel jati rao mungdali rimo rao, akhe tre tre bthaima wo brao thaih ye rimo rao, abo rao se brao ni chábaoh panda. Are akhe Israel jati rao baohchi yo baohha rimo rao se brao ni chábaoh panda. Chung tre pore khe mai ou, Tukesmaimo bsung 18 ni tang 21. Lebi rao no khe brao asra nouh wo yakmoi rimo ni baoh ye, jesuh Israel rao baohchi baohhama baumo no brao ni maithaima khe ye ri ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Israel jati rao joto suh brao maimo ni baohchi yo baohhama rimo le, abo khe aokchai rao ni keha maimar se. Ro chung pore khe mai Lebi rao ni maimar se. Mai brao no le ha ri yag ya. Ha baoh panda brao no le thuh ri ya. Tang cháma brao no le somoi jora kroi. Ba kore no aokchai ni phormasa rao se brao ni samung. Abo se, abo tang ye se brao ni chábaoh panda. Israel jati rao khe brao joto suh jolemo ni baohchi yo baohhama ri nai. Aro panda chung Bible pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor Israel jati rao no baohchi yo baohhama rima saing ou. Abo le chung bro mai sing khe, Aokchai song 27 ni tang 30 aro pore khe chung mai ou. Kheto ni ong pho, mphang ni ong pho, jesuh bthai maimo ni baohchi yo baohha le Kchusoyang ni sei, abo le Kchusoyang ni panda wo kthar sei. Israel jati rao khebu Kchusoyang Isor ni mmung wo se ma ri nai, abrao baohchi yo baohha ma rimo. Aokchai rao no chári mi hing ye chung mai. Kchusoyang Isor no rimo, Kchusoyang Isor ni mmung wo kthar khe baumo se. Himba abo ni chábaoh panda khe Lebi panji rao, abo aokchai rao no brao ni chábaoh panda. Bodei khe se chung smai kchamo pore khe chung srai khe ma. Tai si yaphang Kchusoyang Isor kau rimo tong ou. Israel jati rao le joto se brao jolemo ni thaikta pho ma bau nai, akhe thaikra pho no ma bau nai. Abrao thaikra baumo ni meaning no le chung salai ha. Abo thaikra le Jisu Khristo poila thoinai mchoi ye bahchamo thaikra se. Akhe brao thaikta ma baumo rao le tma hing khe, chung joto Christian khathoinai chung church rao se thaikta le. Thaikra khebu Jisu Khristo, chung khebu thaikta ongnai rao. Akhe mthaoh phi ya ro chung si phe ma, Israel rao baohchi yo baoh ma ma rimo le, sudu aokchai rao ni chábaoh panda chouh pho no ong ya. Himba Kchusoyang Isor choungmo le, tini chaya chuh ya rao, sunaroi rao, akhe randi rao, akhe naroai khe ye, tre keha deso ni, ro naroai khe tongphainai rao, brao joto ni chábaoh panda khe pho se Kchusoyang Isor Israel jati rao no baohchi yo baoh ma saing ou. Abo le chung bro mai sing khe Tuimung Rislamo songkhol phehduh ni tang chinima rao por no chung mai ou. Khe mthaoh phi ya Aokchai bsong song 19 ni, tang 9 ni chi yo tang 10 rao por no mai ou. Kchusoyang Isor choungmo le tini chaya chuh ya, randi bamoi rao, tini gorib ong ye tongnai rao, sunaroi rao, brao ni chábaoh panda pho se. Yar mi ro chung sima le kma, smai kchamo Israel jati rao baohchi yo baoh ma rimo rao, brao thaikta ma baumo rao, thaikra ma baumo rao, bo joto rao le tma hing sing khe, keha khe boro chung sima Kchusoyang Isor brao no srabo rimo no brao si ye, Kchusoyang Isor no pao thanng wanou, Kchusoyang Isor ni srabo rimo no si ye, Israel jati rao Kchusoyang Isor no kthar khe baoh nai se, Kchusoyang Isor no brom ri thaima se. Thainima khe ro chung sima Israel jati rao bsing yo aokchai rao se tini Jerusalem kuarenouh rao wo, akhe joto suh, brao ni tuimungma phormaso rao no tangnai rao ong mi. Aokchai rao ni chábaoh panda brao no le ha baoh ya. Thaithamma ro chung sima khe bono to chung salai ha, tini chaya chuh ya, sunaroi ongnai rao, randi bamoi rao, akhe naroai kaphainai rao, brao ni chábaoh panda khe se smai kchamo le Israel jati rao baohchi yo baoh ma rao, thaikta rao, muikta rao, thaikra rao brao ma bau, bono chung sima. Phai di taoh le chung smai kta wo chung hahnai rao, chung smai kta wo chung khathoinai rao le, chung le abo no chih follow khe phi nai de. Nai di, Israel jati rao palao bodei khe chung te le palao nang si ya. The Feast of First Fruit hing ye brao palao ou. Thaikra rimo sal hing ye brao palao ou. Akhe mangthoh phi ya, thaikta rimo sal hing ye brao ma palao ou. Abo rao no ruhphreh le chung palao tong le nang ya. Bo se ro chung sima. Kchusoyang Isor ni asirbad no si ye, Kchusoyang Isor ni srabo bai khe se ang joto suh bo mai kaimo de, muithai kaimo de, huh ang joto suh, thamso kaimo de, khusping ang kaimo de, abo joto ham ye torsa ye bthai ano rimo le, bo satong watoi rinaima Kchusoyang Isor ni srabo sei. Are hing ye si ye chung, Kchusoyang Isor no chini maimo ni jora wo, baohchi yo baoh ma jora wo de, akhe abo bthai bara de, akhe abo kasuh ya pho no ongmai ou. Bodei khe chung khaphoih ye Kchusoyang Isor no ri nang ou. Nai di ro chung sima, TBC ni calendar wo chung nai ha sing khe mai na, Harvest Day are hing ye. Thaikta baumo sal hing ye se chung sal laruh ye ma palao ou. Amang thoh phi ya DBA ni calendar wo chung nai ha sing khe, thaikta baumo broi rao ni baoh panda special khe ye laruhmo tong ou. Broi rao ni baoh panda, broi bthaoh thaikta baumo are hing ye. Nangmo ni baoh panda wo se chung bo joto rao no ma laruhlai ou. Smai kta wo le, bo joto rao no bau di hing ye, kau rimo le kroi. Bo se apho nangmo ni panda Kchusoyang Isor ni asirbad srabo no si ye baoh nai se. Mami sing khe bo jo, bo satong watoi rinaima, akhe chámung rinaima le Kchusoyang Isor se, chung Bible pore khe chung mai ou. Samung bsong sungchi bo ni tang 17 aro pore khe chung mai ou. Nougkha ni watoi bai jo kaham rinaima le Kchusoyang Isor se are ou. Yar mi Kchusoyang Isor ni srabo rimo no chung naihoih ye chung baoh ma se. Khe mangthoh phi ya ro chung sima. Taoh le aokchai rao le kroi kha. Lebi panjri ni aokchai rao le kroi kha. Chung khathoinai church rao le aokchai rao le kroi kha nung ha. Bo se aokchai rao ni zaga wo sbo la ha sing khe, pastor rao, evangelist rao, missionary, Isor ni samung tangtri rao no la ha. Brao ni chábaoh panda khe pho chung ri ni nang ou. Ro chung srai khe se no. Aokchai rao le kroi kha no, bo se brao ni zaga wo pastor rao Isor ni samung tang ye tong ou. Evangelist rao Isor ni samung tang ye tong ou, missionary samung khaih ye Isor ni samung tangnai rao tong ou. Brao ni houhphaiti, brao ni nouhkhong wo chuhmo nai panda wo chung ri ni nang ou. Sadhu Pol le bodei khe sa ou, chung Bible kautang pore chung hai gana. Dophema Timothi bsung sungmama ni tang 17 chi yo tang 18. Houhgra tuiphang kaham khe tangnai le duna bsing mai ni choung yag thou, tre ni se ong ya pho, kautma saih thing bai phrung thing yo dugu khenai brouh no le nang ou. Tma hing khe, sastro le sa ou, Msumai kanaoh phuh le nung mkhu ta khaphung di, akhe dugu khenai le tangmo bsing mai yag nai tong ou. Akhe dugu khenai le tangmo bsing mai yag nai tong ou. Ro por khe chung srai khe mai ha. Tuiphang kaham ong ye Isor ni samung tangnai rao le, ro chung pore khe mai ha, kautma saih thing bai phrung thing yo dugu khenai brouh le nang ou. Isor ni kautma rao no phrung tongnai bai, akhe kautma kaham, khupor kaham no sakhouh ye berai tongnai rao, brao ni dugu sing le nang ou, are sa ou. Sadhu Pol chung no srai khe sa ou. Example lakhaoh ye sa ou, ro chung pore khe mai ha, msumai kanaoh phuh le nung mkhu ta khaphung di. Dugu khe tong mi abo msu pho kanaoh ye dugu khe tong mi, bini chá bo panda, bo panda khe mkhu ta khaphung di, bung no pho chári di, are. Same abo dei khe se Isor ni kautma wo sakhouh ye berai ye prochar khe tongnai evangelist rao dugu khe tongmo, brao ni duna bsing le, brao no ri yag nai nang ou. Akhe phrung tongnai rao, Isor ni kautma rao no phrung tongnai rao, brao pho no nang ou, are Sadhu Pol le srai khe sa ou. Are mi ro chung sima, smai kta wo le ri di hingmo le kroi. Thaikta bau di, thaikra bau di, bauchi yo bahama ri di hingmo le kroi. Nai di, bauchi yo bahama ni kautma no tui ye ang video snampaimo tong ou, part 1, part 2. Nrao se nai ya khong tong se khe nrao kthu khe nai mi nai. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, aokchai rao ni baoh panda chung rema le kroi kha, bo se pastor, evangelist, missionary, samung tang tongnai rao ni panda wo chung brao ni yakchuhmo wo chung ri nai. Bo se ro chung uaingsouhma. Chung smai kta wo chung rinai rao, chung bauchi yo bahama rinai rao, jeba riphi pho, chung pastor no ri mi, evangelist no ri mi, missionary rao samung tang tongnai no ri mi hing ye choung ye chung ri nai ya. Himba Kchusoyang Isor ni asirbad maimo no chung si ye se chung ri nai, tei pho chung salai nai. Aokchai rao no ri mi hing ye chung ri nai ya. Himba Kchusoyang Isor ni mmung wo se brao bauchi yo bahama kthar khe ma ri ou. Aokchai rao ni mmung wo ri mai ya, Kchusoyang Isor ni mmung wo ri nai se. Bodei khe chung khaphuh ye, chung rinai rao pho no ri nai se, khaphuh ye se, kha kiao ye. Himba sleh dei sleh dei khe ri tong ha sing khe mungha bthai ma kha mai ya. Chung Bible pore khe chung mai ou, Amos bsung sungba ni tang 28 chi tang 24 aro pore khe chung mai ou. Chung sleh dei sleh dei khaphang khouhsihma bai khe chung ri tong ha sing khe mungha pho no chung chuh nai ya. Tre pore pho chung mai ou, Malakhi bsung sungthamma ni tahamma chi tang chinoima aro pore pho no chung mai ou. Bauchi yo bahama chung gboima bai khe ri ya ong tong sing khe mungha pho chuh nai ya. Himba chini khaphang kha kiao ye, khaphang gboima bai khe Kchusoyang Isor no brom rimo khe chung ri nai se. Ma mi sing khe chung Bible pore khe chung mai ou na, Kchusoyang Isor le chini bkha no se nai ou, are ou. Dophaima Samuel bsung sungchidouh ni tang snima aro pore khe mai ou. Chini bkha bai khaphuh ye ri nai se. Amo no Sadhu Pol pho phrung ou, phai di chung Bible kautang pore chung lai gana. Dophaima Korinth bsung sungskuh ni tang sni. Joto se janja ni khaphang wo choungmo le tang yag nai se, bkha keoyama bai ya, phaing sing khe ya, tma hing khe Isor le khaham ye rinai no se ham yag ou. Bkha keoyama bai ya, phaing sing khe ya. Himba ro chung pore khe mai ha, Isor le khaham ye rinai no se ham yag ou. Khaham ye chung ri ni nang ou, khaphuh ye chung ri ni nang ou. Pastor no ri mi, evangelist no ri mi hing ye chung ri tong mi sing khe le, chung khaphang khouhsihma bai khe ri tongmo ong nai se. Himba chung rimo le Kchusoyang Isor ni asirbad tei pho chung salai ha. Kchusoyang Isor nougkha ni watoi, satong nouhba bung ri ye tong ou, bung jo ri ye tong ou, bung chámung ri ye tong ou. Hingmo no si ye se, Kchusoyang Isor no brom rimo ma khe se chung ri nai se. Mti kautma bsung sungthamma ni tang skuh. Kchusoyang no nung brom toing di, nini jesuh bthai maimo ni thaikra hamthouhmo manoi bai. Ro pore khe chung srai khe mai na. Kchusoyang Isor no brom ri di are ou. Kma bai brom ri nai, ro chung pore khe mai, nini jesuh bthai maimo ni thaikra hamthouhmo manoi bai. Nini jesuh maimo nung jugamo, nung kaimo, huh wo nung kaimo de, abo ni thaikra bai hamthouhmo manoi bai khe ye Kchusoyang Isor no brom ri di, are hing ou. Are mi ro chung uaingsouhma, smai kta wo pho no chung thaikta rao, muikta rao, Kchusoyang Isor ni asirbad no si ye, Kchusoyang Isor no brom rimo khe ye chung baoh nai se. Chung bodei khe bau mi sing khe Kchusoyang Isor chung no tre srabo ri nai se. Chung Bible kautang pore khe mai ou, ri di, akhe se nrao no pho ri yag nai are ou. Kaham khe rta ye, sukcha ye, chakruh ye, philri ye, nrao ni yapha wo se sung ye ri yag nai. Nrao being no rimo bai taing ri ye no nrao mai yag naima pho tong nai. Ro chung pore khe srai khe ma. Chung being no rimo bai taing ri ye se chung no pho ri yag nai. Yar mi phai di chung Kchusoyang Isor no khaphuh ye chung ri na. Khaphuh ye chung bung no bau na, chung bung no brom toing na. Chini joto suh maimo thaikta bai, thaikra bai. Akhe mangthouh phi ya ye chung khakchang ye pho, Kchusoyang Isor chung no srabo rimo no chung maimo no si ye khakchang ye chung mai kta rao pho no chung chálai nai se. Chung nouhkhong ha de, are sing khe para khong ha de, Kchusoyang Isor no khakchangmo sasa ye, bini asirbad maimo no si ye chung khaphuh ye, Kchusoyang Isor ni brom mai nai bai bini chumari ongnai panda wo chung mai kta rao pho no chung chálai nai se. Bari kaham thouhma samung se. Aro loge loge no chung joto suh chung maimo thaikta rao pho no chung baoh nai, thaikra rao pho no chung baoh nai. Kchusoyang Isor no brom rimo khe. Bodei khe khe yang khe Kchusoyang Isor chung no tre srabo ri nai se. Bo no chung sima. Ami khakchang ha nrao mchinai asa khe ou, tini Isor kautma chung salaimo. Gothe bai chámo jora chung no mchimai nai ba khe samo phramai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.